Malɛ kɛ cäŋ däär yɛn Nuääri diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciö däär amɛ ruacɛ cɔal a Lual Thɔr Pal. Ɛn interview mɛ bi nɛ lat kɛ thok Nuäärä kɛ tha̱a̱ŋdɛ ba lat kɛ thok Nuäärä. A walɛ ruacni kɛ kui̱ bɔkä mɛ mɛ cɔal i̱ Nuer Nation. Bɔkä mɛ mɛ cɔal i̱ Nuer Nation ca gɔ̱r kɛ 2016. Nɛy tin gɔ̱rɛ ɛn bɔkä mɛ kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Ram mi nhiam ka thɔr tin gɔ̱rɛ cɔalɛ Kuajiɛn Lual Wec Tuɔɔr. Kuajiɛn ɛ philosophy PhD candidate kä international law kä University of Amesbury, Germany. Ram mi rɛwdɛ min gɔ̱r bɔkä mɛ mi cɔal i̱ Nuer Nation ɛ Doctor Yual Chak. Doctor Yual Chak ɛ PhD, cɛ thuɔ̱k ɛ PhD kä philosophy kä Queen University kä Kingston, Canada. Ram min diɔ̱ɔ̱kdiɛn min gɔ̱r bɔkä mɛ ɛ PhD candidate kä communication study kä Moi University, Kenya. Ɛn video mɛ kua record kä University of Calgary, Alberta. Bɔkä mɛ mi cɔal i̱ Nuer Nation mɛ ca kuɛn ɛn kärɔadä. Tëë ti ŋuan ti ca lat thi̱n kɛ kui̱ Nuääri kä ɣöö Nuääri kɛ ni ti dee cäŋ kärɔ̱kiɛn. Mëë ca kuɛn bɔkä mɛ cɛ te ti ŋuan ti gäyä thi̱n ti cä ram mëë gɔ̱r bɔkä mɛ ni Doctor Yual Chak. Ca invite ɛn guamɛ kä ɣöö tëëkɛ rieet ti cien luäŋ kä ɣöö bä liŋ kärɔadä kä ɣöö bɛ ŋä bɛ luäk kä ɣöö bɛ ŋä mi jak ɣöö bä kɛ liŋ. Kä diɛw jɛ bä mɛn yɛn Nuääri diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin te ni wi̱i̱dan rɛy cieŋ Nuääri kä Europe. Amäni wi̱i̱ ni kɔ̱ŋ kä ɣöö kɛn ti bi Doctor Yual kɛ lat ti diɛw jɛ bä bɛ yɛ luäk bä kä ɣöö ɛn bɔkä mɛ bi raan cu kuɛn kä cɛ bil tekɛ diw kɛ tin ba bä thiec guamɛ. Doctor Yual mi di mi tɔ lar kɛ kui̱du. Mal mi gɔaa lɔŋ yɛn Nuääri. Ni nhiam dee lar ni ɣöö tɛ lɔny dit lɔŋ Lual Wec, ciaŋ ni cɔl walɛ. Ko dee tin ca gɔ̱r kä Nuer Nation ni ben lat. Ɛn Yual ti thor tha cɛk, ci min ca lar ɛn dämandan ni Lual. Cɛ thuɔ̱k kɛ PhD kä mi cɔal philosophy kä Kingston University. Kä lɔcdä nhɔk Nuääri lɔŋ ni tin cɔal Nuääri tin la nɛɛkä. Maar Nuäär kä gua̱a̱r Nuäär dieth kä Nuääri. Kä ci lɔcdä jiath lɔŋ kɛ ti jiäk ti ya lät kä yɛ yɛn ciɛ maar. Yɛn i̱ ti buɔ̱m buɔ̱m thil mi jiäk i̱. Jɛn nɔmɔ ɛn car in cär kɛ ŋä bɔ jɛn car in tekɛ kɛ Kuajiɛn kɛnɛ Peter bɔ. La ɣöö ca ci kɔn nɛy ti tin mɛ cɛn jiäk. Dɛn mɛ cɛ yu bɛ raar in bɔk mɛ la ɣöö dee Nuääri tekɛ wecdiɛn. Kɛ ɣöö lia̱a̱ ci dit lɔ̱ŋ kä kɔn. Kä min ci nɛy ben guic ca ci nɛy ben ŋa̱c la ɣöö a pic Nuääri kɛ nɛy ti dee cuɔ̱ŋ kärɔɔkiɛn. Ni kä mëë tɛɛr kɛn ko̱ri kɛ Turkish, kɛ Turuk, kɛ ram mi kualɛ cɔl Turuk kɛ tamɛ. Ni yieth yɛn kɛ Turkish, kɛ Jalap, mɛni Liŋlit, la yɛn tɛɛr ni ɣöö ca ni dee yak. Tamɛ mɛ ci na ben kä 2016, cia wi̱c cɔal South Sudan nöŋ raar. Tamɛ kuay cieŋ a jiäk, kɛ guicda cir yɛ mi, Kuoth kuël a nyuɔ̱th ni kɔn a lɔ Nuääri, yɛn nɛy ti dee cuŋ kärɔɔkun, kɛ ɣöö lo̱k yɛn ɣöö ba yɛ cieŋ a jiäk. Kä la yɛn a lat ni thuɔ̱k. Jɛn mɔ ci bi raar i̱ bok, ci bi raar i̱ bok ɛmɛ, pic dee Nuääri cuŋ kärɔɔkiɛn. Kä kɛ guicda bä, a jɛn min ku yɛn a guic bä, yɛn Nuääri. A jɛn min te loc ni kun yɛn diaal. Ɔ ni ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱thni, a na, a dual kɛ ɣöö dee jɛ lar, kɛ ɣöö bɛ cät ci mi bi nɛy ti kɔŋ lo̱k. So jɛn mi ci nɛy cu bi raar kä jɛn bok mɛ, a la ɣöö tamɛ dee Nuääri tekɛ wecdiɛn, a kä ci kɔn dee dual ɣöö dee kɔn lar bä. Ɛn ni jɛn gua̱a̱m dee cu thi̱n nɔmɔ bi, ba cu kuny di luɔt. Gɔaa Doctor Yual, jɛn Doctor Yual mi cɛ nɛnɛ, kɛn thi̱n tin bä thi̱n jɛ, kɛ thi̱n da̱ŋ bärɔw, kɛ seven question. Kä diɛw jɛ bä, bä kä loc, bä tha̱a̱ŋ kɛn bä kä loc, kɛ thok Nuääri, kä bɛ tha̱a̱ŋkiɛn bɛ kɛ loc bä kɛ thok Liŋli̱thi. Question ni nhiam cɛ tha̱a̱ŋ ɛ bä cɛ lat ni wän kä. Doctor Yual mi diɛ lat Nuääri diaal ni ɣöö, ɛŋu lot bok mɛ jɛ mɔ, mɛ cɔal i̱ Nuer Nation. Mi diɛ cu lat kɛ riet da̱ŋ diɔ̱k. Thiec mi gua̱a̱n mɔ. Ni nhiam mɔ, ɛn bok kɛ mɛ, lot ɛn ɣöö dee Nuääri te kɛ wecdiɛn. Kä nɔmɔ bä, Nuääri tekɛ kɛ wecdiɛn ni wän bä. Ŋa̱ckɛ jɛ lo̱ kɛn ruɔ̱n diaal tin te thi̱n rɛy Nuääri. Mi jiɛn nani kä Bentiu, na wä nani kä Maiwut, nɔmɔ ŋa̱ckɛ jɛ mun Nuääri kɛɛliw. Min kun nɛ lat ni wä, mi jɛn nɔmɔ. Tin diaal tin te rɛydɛn mun mɔ. Dee kɛ wä kä gaat Nuääri. A lo̱ riaŋ te thi̱n, dee wä ni kɛn kä gaat Nuääri kɛn tɔ̱tɔ̱. Kä mi lät kɔn nɔmɔ, ciɛ mi jiɛk bä. Kɛ ɣöö raan wut mi tëëkɛ cieŋ. Ɛ tin te rɛy kaak mɔ, ɛn la kɛn a wä kä gaatkɛ kɛnɛ ciekdɛ. Thil ram dee ji̱ mi bɛl mi wut mi guicɛ ni ciekdɛ kɛnɛ gaatkɛ. Nɔmɔ kunɛ i̱ ca̱a̱t kɛ jɛn mun kɛɛliw. Mun nɔmɔ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn ni mundan. Ca nyin kɛ dee ka̱n ɛ ba kɔn näk kɛ kɛ. Kä ca nyin kɛ dee ka̱n ɛ bi gaat kɔn thil mi cam kɛnɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn mi kunɛ lat ɛ ɣöö mi jɛn nɔmɔ dee Nuääri cuɔ̱ŋ kärɔɔkiɛn. Kä mi la rɛwdɛ bä Nuääri kɛ nɛy ti tekɛ thokdiɛn, tekɛ kɛ ciɛɛndiɛn, tekɛ luäŋ kärɔɔ bikɛ rɔ yiɛn, tekɛ ni kɛ nɛy ti ŋuan bä ci kɔn ŋuan lɔ̱ŋ. Kä mundan di̱tɛ leny ni tha̱a̱ŋ ruɔl ni tekɛ Europe kɛ di̱t. Kunɛ guic inɔ kä ciɛŋ kɛ na jiäk. Kä ni wal gua̱ndɔɔŋnikɔn, mandɔɔŋnikɔn cieŋ kɛ la ruac kɛ rɔ̱ kɛ rɔ̱kiɛn. Kɛ ni ji̱ guic tämɛ mi ci gua̱a̱th ben kä 21st century. Aŋu pen Nuääri ɣöö dee kɛ tekɛ wecdiɛn, dee kɛ rɔ ruac. You know, ciɛ kɛ jɛn mi lat ɛn bok. Ɛ question mi gɔaa. Diɛ wee ca liŋ ni diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö ɛŋu luɔt bok ɛmɛ jɛ mɔ mi cuarɛ Nuer Nation. Ci kɔn cu liŋ kä ram kɛl mi gɔ̱r bok ɛmɛ ni Doctor Yual Cak. Question rɛwdɛ, Doctor Yual. Ɛ ɣöö cuɔ Nuääri dak a nation. Kan South Sudan ci nation? Nɔmɔ thiec mi gɔaa lɔŋ luɔl. Ko nɛmɛ, ɛ mi la nɛy ti ŋuan a kɔl lɔŋ mi car kɛ jɛ. A la ɣöö kä South Sudan ci jɛ mi la nation. A la ɣöö Nuääri cä riɛm mi kul kɛn a tribe thok duël kɛl kä South Sudan. Ciɛ mɔ dee gaat jiök thok duël kɛl rɛy Nuääri. Ciɛ mɔ dee ji̱ Kucieŋ ciɛ Lɔw thok duël kɛl. Ciɛ mɔ dee gaat Jaak ciɛ ji̱ Pan Gak thok duël kɛl rɛy Nuääri. Nɔmɔ ɛ jɛn mɔ la na wee Nuääri kɛ tribe i̱ nation gula South Sudan. But nɔmɔ mi wä na kä thuɔ̱k ɛ ɣöö ɛn riet ɛ cɔal i̱ nation kan ni liŋ ɛ gua̱a̱. Kɛ ɣöö ɛn riet ɛ cɔal i̱ nation bɛ raar kä thok Romani, Romani nɛy tëë wal, tëë nɛy tëë näk Jesus ɛn cɔal kɛ Romani. Ɛn thokdiɛn cɛ lɛ ben cɛ wä thok Liŋli̱ni, thok Liŋli̱ni kulɛ ruac kɛ kɔn kulɛ gɔ̱r kɛ naan tämɛ. Mëëdan kɛn Romani tëë riet mi cɔal i̱ natio. Natio ɛ jɛn riet mɔ ci nation bɛ raar thi̱n. Kä natio lot ni dap. Alo ciɛ mëë la Nuɛri ja lar la na dap ni rɔɔkiɛn. Alo nation kɛ nɛy ti ci rɔ dap, kɛ nɛy ti tekɛ kɛ thok kɛl, kɛ nɛy ti tekɛ ciɛŋ kɛl, alo kɛ thok duël kɛl. Ciɛ mɔ dee Nuɛri ɛ thok duël kɛl. Ciɛ kɛ ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ dee lari ɛ juɔr, nɔmɔ. Nation ɛ juɔr. So, Nuɛr ɛ juɔr kɛl, Ja̱ŋ ɛ juɔr, Tɛt ɛ juɔr, Liŋli̱th ɛ juɔr, German ɛ juɔr. German mi ɛ juɔr, tëëkɛ mundɛ mi ciɛŋɛ. Mun ɛmɔ dee ruac jɛn German. Nuɛr ɛ juɔr, mi tekɛ thokdɛ, kɛ ta̱a̱dɛ, kä tëë ni kɛ mun bä. Ɛŋu cɛ mundɛ dee ruac ɛ jɛn, ciɛ mɔ German ruac ɛ mundɛ la jɛn. Mi ci na ben kä jɛn South Sudan. A wec mi man ni jur ti ŋuan. So mi dee thok di bɛl ɛmɛ Doctor Yɔɔk. Ɛ puc mi ŋuɔt ɛ kuɛ mɛ ta̱a̱ rɔ Nuɛrä. Nuɛri cɔal kɛ rol. Kä jɛn. Cɔal kɛ rol ala ɣöö ba wä rol ja̱a̱ni, rol tɛt. So ɛn tämɛ dee kulon yɛ ɣöö rol lorɛ ni nation. Rol lorɛ ni nation. Rol lotdɛ ni nation kä lotdɛ ni state. Kɛ ɣöö mi wä na ɛ wa rol tɛɛt. Tɛɛt ɣän tekɛ kɛ kuäär mi di̱i̱t mi go̱o̱rɛ ɣɔ̱k raan dee kɛ ka̱n. Ɛ thil ram mi gaakɛ jɛ. Kɛ ɣöö bi na wä ma jɛn kuäär. Kä mi go̱o̱r ɣöö bi raan ŋot ɛn dee ŋot thil ram bi ruac kɛ jɛ kɛ ɣöö bi na wä ɛ kuäär. Kɛ thok liŋlini ɛ jɛn political system diɛn ruac kɛn rɔɔd nɔ. Kä thil ram mi gam. Kä yɔ mi ci tɛt ben ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn kuäärä mɔ dee ben ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä dee raan ben ŋot. Ɛn dee jɛ lo̱k nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk nɔm dee na gaal dee ɣɔk raan ben ka̱n. Ɛn cɛ dee tuɔɔk nɔm. Thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Nɔmɔ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ kɛ political system mi dɔ̱ŋ. Alo ruac kɛ rɔ kɛ guic in kɛ ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ. Kɛ ŋuɔ̱tkiɛn. Kɛ ŋuɔ̱tkiɛn. Tɛ̈t tekɛ kɛ ŋuɔ̱tkiɛn. Tekɛ ni kɛ mundiɛn bä, tekɛ kɛ thokdiɛn. Ja̱a̱ŋ tekɛ kɛ ŋuɔ̱tkiɛn, tekɛ kɛ thokdiɛn, tekɛ ni kɛ mundiɛn bä. Alo mëë la nuɔ̱ɔ̱ri a wee wa rol Tɛ̈t kiɛ wa rol Ja̱a̱ŋni kiɛ wa rol nɛn dee kɔ̱ŋ. Lat kɛn ni mɔ kualɛ cɔl state kɛnɛ country. Alo wi̱c mi te ni kɛ thokdɛ kɛ ŋuɔ̱tkɛ kɛ political system diɛn. So mëë la nuɔ̱ɔ̱ri ja lari nɛmɛ rol nuɔ̱ɔ̱ri. Lat kɛn ɣöö nɛmɛ nation nuɔ̱ɔ̱ri kä ɛ state bä. Ɛ nation nuɔ̱ɔ̱ri kä ɛ kumɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ jɛn mɛ kukɛn a lot. Nɔmɔ ɛ jɛn mɛ kunɛ lat ɛ bok ɛmɛ. Alo ci nɛ guac kɛ min lat kɛ ɛ guandɔɔŋni kɔn ni. Ɛ wä ni jɛn, ɛ jɛn min lat ni yɛ. Ɛn nɔmɔ. Diɛw jɛ luɔny gɔaa cɛ wä lɔcdä. Riet in dɔ̱diɛn yɔ̱diɛn in bä thiec ni Doctor Yɔl. Ci lat kä chapter 4 kä bok ɛmɛ. Cia lat ɛn ɣöö riɛk South Sudan cia ca̱a̱t kɛ riɛk i̱ ci tuɔɔk kä Europe. Mëë ci Europe ni cikɛ nyieny kärɔ̱. Mëë taken under Roman Empire kä kumɛ nɔmɔ. Ci riɛk ɛmɛ ci tuɔɔk kä South Sudan ciɛ pa̱a̱r kä riɛk ɛ ci tuɔɔk thɔŋ mi ci lat ni ɣöö kä riɛk ɛ ci tuɔɔk kä Europe kä treaty kä mal mi cɔal i̱ Westphalia. Mi cɛ tuɔɔk nɔmɔ ci European cikɛ ta̱a̱ mal. Nɔmɔ dee kulɛ relate kɛ riɛk in te kä South Sudan i̱di? Ɛ thiec mi gua̱a̱n nɔmɔ. Mëëdan kiɛ ɛn ta̱mɛ mi guic kɔnɛ. Ɛ ram mi bo̱r la kɔn a cɔl i̱ kawaaj kiɛ jɛ. Ɛ tha̱a̱ŋ guäth la ŋa̱c kɛn ɣöö kawaaj ni kɛn diaal kɛ liŋli̱thni. Liŋli̱th ɛ ram kɛl, ɛ juɔ̱r kɛl kä kawaaj. Ciɛ mɔ nɛy ti ca̱a̱r dee kɛ te jur ti ŋuan ciɛ jɛn. Ciɛ Tɛt ɛ ram mi ca̱a̱r ciɛ jɛn. Kä Nuäär ɛ ram mi ca̱a̱r. Kä Kiɛny Nyin ɛ ram mi ca̱a̱r. Kä Ja̱ŋ ɛ ram mi ca̱a̱r. Kä ŋut ɛ kɛ jur ti te rɛy nɛn ti ca̱a̱r. Nɔmɔ ta̱a̱ tekɛ kɔn ɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ nɛy ti bo̱o̱r. Mi wi̱i̱ kä Europe bi guic ni kɛ buɔy kɛ kɛn diaal. Kä mi wi̱i̱ kä thuɔ̱k tëë jur ti ŋuan ti te rɛydiɛn. Liŋli̱th ɛ juɔr kɛl. Scot ɛ juɔr kɛl. French ɛ juɔr kɛl. Ŋuan kɛ kɛn jurkiɛn ciɛ mi ŋuan jur kɔn. Mëëdan ci Roman ni cikɛ ben ala wec ca kɛp kɛɛliw. Kua na lɛ jiök i̱ bia kulɛ te gua̱a̱k kɛl. Ba yɛ ku ruac ram kɛl. Nɔmɔ cɛ guac nööŋ ci na rɔ bɛ näk. Kɛ ɣöö bɛ te juɔr mi jɛn i̱ ti diaal nyin wec bäkɛ ka̱n i̱ bi kɛn nyin kä bi lɛ mi̱th i̱ gaatkä. Kä bi juɔr ɛmɛ wee bi lɛ mi̱th i̱ gaatku. Kä gaatkä ëë bi yɛn kua ja̱a̱ŋ kä nɛy. Nɔmɔ cɛ ko̱r nööŋ ci liŋli̱th rɔ näk kɛ rundan 18. Wëë ni kä run ti kuɔr bä näk na rɔ. Amäni mi ci na wee gar thil gua̱a̱th bi na naŋ thi̱n ɛn ɛmɛ. Cikɛ ruɔm kä wi̱c mi cɔal i̱ Munster kɛ wi̱cdan rɛw Munster kɛnɛ Innsbruck. Kä mɔ cɔal kɛ Germany wal. Ɛn gua̱a̱th mɔ ci na bɛ ruac ci kɛn wee yɛn min bi jɛ luäŋ ɛn ko̱r ɛmɛ ɛn lia̱a̱ di̱t ɛmɛ. Ɛn mi ba ram ɛ ka̱m mundɛ. Yɛn gaat Polish ni. Mundun tëë wi̱ni ëë te nɛy wanɛ mɛ jɛn gua̱a̱th cieŋ nɛy. Cakɛ cu jiök i̱ jɛn ɔn kuɛ rɔ ruac i̱ yɛn. Kɛ cua wecdun ɛ jɛn mɔ tëë wec mi cɔal i̱ Poland walɛ. Nɛy tin cɔal i̱ Germany. Cakɛ jiök i̱ wecdun tëë wi̱ni ëë kɔn Germany te nɛy kä nɛmɛ jɛn mundan nɛmɛ. Cakɛ cu jiök i̱ cua jɛn kuɛ rɔ ruac i̱ yɛn. Jɛn mi na te wec mi cɔal i̱ Germany. So wi̱i̱ ca kä cu da̱a̱k ca ram ɛ ka̱m mundɛ ca ram ɛ ka̱m ciɛɛndɛ. Min cɛ cu tuɔɔk nɔmɔ ci na rɔ liŋ. Thilɛ ko̱ri ti lɛ di. Mëë ci ko̱ri ti tɔ̱ cikɛ lɛ kɔc. Ci development di̱i̱t cɛ cu tuɔɔk. Kɛ ɣöö ci na rɔ lɛ näk. Ci na rɔ loc kä ɣöö bi kɛn wi̱i̱kiɛn bi kɛn rialikä, bi kɛn kɛ rialikä. Mëë ca jɛn nɔmɔ, jɛn mëë ci mal ben, cikɛ wuɔthkiɛn cu luɔ̱ŋ. wec rol nɛn ti ca̱a̱r kɛ nɛy ti bo̱o̱r. Ɛŋu ci kɛn ben lat kɛ nɛy ti bo̱o̱r? Ci mëë ca lät kä kɛ Rom in ci kɛn ben lat ni jɛ kä nɛy ti ca̱a̱r. I̱ ɣöö yɛn ba yɛ ruɔl gua̱a̱k kɛl. Ca kɛ cu ruɔl gua̱a̱k kɛl tämɛ näk na rɔ. Ciɛ mɔ te kɔn kä South Sudan tämɛ ja̱ŋ i̱ jɛn i̱ nyin wec diaal bikɛ wä kä gaatkɛ. Ɛ kä gaatkɔ ɛ bi kɛn ɛ ja̱a̱ŋ kä gaatkɔ. Ɛ jɛn mi lät ɛn ja̱ŋ. So mi dee ji̱ thiec amäth. Ci puɔ̱ny bi gɔaa ciëŋ ɔ. Ɛn tämɛ ɛn South Sudan ɛ wä bɛ te kɛɛl kɛɛliw. Ci lar kɔn ti kɛ ram mi dɔ̱ŋ mi lar gɔl ɛn ɣöö ba kɔn mat kɛɛl. Ɛ jɛn thil ram mi dɔ̱ŋ mi lar gɔl ɣöö ba kɔn mat kɛɛl. But mëë cɛ ben nɛn wec ɛ cɔal Sudan mɛ ku kɔn rɔ daak mɛ ca kulɛ daak. Ɛ jɛ liŋ li̱th ɛ lar ɛ bɛ te mi cɔal Sudan. Cɛ wec kɛ Africa kɛɛliw cɛ daak ɛ jɛ. Cɛ wee yɛn nɛy tɔ̱ bia te wanɛ mɛ. Kä cɛ kɛ mat gua̱a̱k kɛɛl kɛ ɣöö bi mal ku te thi̱n. Matdɛ kɛ kɛ ɣöö bi naar ku näk, bɛ nyin wec ku lɛ ka̱n. Bi kɛn kuany nyin kɛ. Ciɛ liŋ li̱th i̱ tam cikɛ ria̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ tin jiäk kɛn kɛ mundan. Kɛ ɣöö thilɛ mal, näk naan ni rɔ, thilɛ ɣöö ba wec ba rialikä, i̱ bi naar luäk. Liŋ li̱th mëë cɛ rɔ da̱a̱k kɛ ɣöö dee rɔ ku liŋ. Tamɛ matdɛ kɔn kɛ ɣöö ci kɔn rɔ bi liŋ. Ɛ jɛn mi kunɛ lar ɛ bok la ɣöö nɛmɛ ɛ cap mi jiääk. Dee na rɔ da̱a̱k nɛy ti ca̱a̱r bi rɔ da̱a̱k bi ram, bi juɔ̱r ɛ tekɛ mundɛ kɛnɛ kumɛdɛ. Nɔmɔ bi mal nööŋ bi na rɔ lɛ liŋ. Diɛw jɛ mi lat ni mɔ thuɔ̱k. Kä puc, ɛn liŋ li̱th mi go̱o̱r ni ɣöö bi kɔn tekɛ mal. Ɛn mëë ci tuɔɔk kä mal ɛ cɔal i̱ Westphalia. Ku jɛ kɛn ŋa̱c ɣöö banɛ diaal mat kɛɛl. Ɛn nööŋ ɛ lia̱a̱. Mëë ci ben kä Africa, cä kɔn diaal dee mat, ciɛ mat ëë ci mat kɛ under Roman Empire. So, cɛ go̱r ɣöö bi kɔn te mal. Mɛ ci lat ɛ puc cɛ wä lɔcdɛ kä ɣöö jɛn go̱r ni ɣöö bi kɔn mat kɛ ji̱ kɔr bi liŋ, bɛ ram mi ci jek kärɔadɛ, bɛ nyin wec tin la kuak kɔn, tin ca kam kɔn bikɛ cu naŋ kɛl kɛɛli. Ɛ jɛn, ciɛ mɔ lɛt ɛn wal. Ciɛ mɔ te kɔn kä North America, North America riaŋ ɛlɔ̱ŋ, kä tin riaŋ kɛ jɛ, ka̱n kɛ Africa. Ɛ question mi gɔaa. Question in ŋuandiɛn, mi dɔ̱ŋ dee thi̱n Doctor Yɔal. Ɛ ɣöö mi ci Nuääri mi ci ka nation kärɔɔkiɛn cikɛ cuɔ̱ŋ kärɔ̱. Ŋu mi dee kɛn ɛ jek? Nɔmɔ thiec mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tëë kɔn ti diaal jek mi wä na kä thuɔ̱k. Ko mi guic ji̱ ɛn mun Nuääri. Wec in cɔal i̱ Switzerland, lenyɛ jɛ ni kä rɛɛw. Ɛ mun mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä Switzerland tëëkɛ nɛy ti 18 million. Mi wi̱i̱ kä ro̱l Nuääri, dɔ̱ŋ ci kɔn 5 million cop. Kä ro̱l Nuääri, cɛ thia̱a̱ŋ kɛ liɛɛk, cɛ thia̱a̱ŋ kɛ da̱a̱p, cɛ thia̱a̱ŋ kɛ mun ti gɔw, cɛ thia̱a̱ŋ kɛ bɛl, tin diaal la go̱o̱r kɛ rɛy wec. Tekɛ thi̱n. Thil mi dap. Kä ci kɔn thia̱a̱ŋ kɛ pi̱w bä. Kä pi̱w ɛ ta̱mɛ kɛn tin kual go̱o̱r, especially nɛy tin jalap ni te nhial. Alo mi pi̱w ɛ tɔ̱ mi kɔk kɛ kɛ pi̱w tin te kä third, ŋot ɛ no̱o̱k kɛn billion ni bä. Alo dee lɔr ni kɔn rɛy wecdan. Benefit in dee jek, min tin gɔw in dee jek ɛ Nuääri. Ta̱mɛ gaat kɔn, ciɛ wuni kɔn bä. Mi wäkɛ kä South Sudan go̱o̱r kɛn la̱t. Lät diaal ŋän wäkɛ kä ja̱a̱ŋ. Cäŋ ci raan gɔ̱r wanɛ mɛ, bi ja̱ŋ ka̱m ni jɛ ja̱ŋ mi dɔ̱ŋ mi ciɛ jɛ. Nɔmɔ, wuni kɔn thil lät ti jɛ kɛn kɛ. Gaat kɔn, cäŋ ɛ raan, cäŋ ɛ athlete bä, cäŋ ɛ raan kurɛ. Ka̱n kɛ ni ja̱a̱ŋ, ta̱mɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti ci wäkɛ NBA ni. Kä mi wec kä South Sudan gaat kɔn kɛ kɛn gaat tin bum ni kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kurɛ bä. Kä cikɛ jɔɔc kä NBA. Kɛ ɣöö ti diaal wäkɛ kä ja̱a̱ŋ. Mi dee kɔn kɛ wecdan. Ɛŋu dee gaat kɔn pen kɛ ɣöö bikɛ wä kä NBA? Thil mi dee jɛ pen kɛ ɣöö kɛ gaat Nuääri. Kä ti diaal wäkɛ kä gaat Nuääri. Mi la rɛwdɛ. Wuni kɔn. Mi wä na kä South Sudan. Ɛn mi wä na kä South Sudan thil lat mi jɛ kɛnɛ. Kä mi ca ro̱l Nuääri ka̱m raar. Ɛn ro̱l Nuääri bɛ ambassador ni gɔ̱r. Ambassador ni ŋa̱ni bikɛ thiäŋ kɛn gua̱th tɔ̱. Ni bakɛ thiäŋ kɛ Nuääri. Kɛ Nuääri. Kä yɔ bɛ MP ni gɔ̱r. Ŋa̱ni bikɛ thiäŋ kɛn gua̱th tɔ̱ kɛ Nuääri. Kä general ni, kä dec ni, kä nɛy ti bä bapɛ ni gɛr, kä nɛy ti bi ria̱th nhial ni gɛr, kä nɛy ti bia, nɛy ti ria̱ŋ ji̱ business ni. Ni bi kɛn a gaat Nuääri kɛ diaal, kä professor ni, kɛnɛ ŋi̱i̱c, kä a la wä lät bikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ, bi dap ni kɔn. Nɔmɔ ɛ benefit mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, thil ram dee buɔth ɛ näk. Bi yio̱w bikɛ ŋuan. Ɛ nɛy ti te ro̱l Nuääri bi ria̱ŋ ni kɛn kä nɛy ni te raar. Nɔmɔ jɛn benefit in di̱i̱t kä ɣöö te na run. Benefit ni ŋuan kɛ lɔ̱ŋ ɛ ca dee luäŋni kɛ kuën bä. Ɛ luɔny mi gɔaa, ci kɔn a liŋ kɛn ti ca luɔc ɛ Doctor Yual. Question in thiecdiɛn, ci lat yɛn kɛn benefit ni tin dee kɔn kɛ jek mi ci kɔn cuɔ̱ŋ kärɔ̱ kɔn. Ala nation kɔn Nuɛri. Yeah. Inɔ, kɛn ti ci lat kɛ thuɔ̱k ɔ pic dee kɔ gua̱n nhikiɛn mi ci kɔn cuɔ̱ŋ kärɔ̱kiɛn. Mi canɛ ŋuɔ̱t tɔ kɔn kɛɛl ala South Sudan. Ɛŋu mi dee riɛk mi dee kɔn jek kɔn Nuɛri mi canɛ ŋuɔ̱t la tɔ kɔn ala ji̱ South Sudan? Riɛk in dee kɔn jek ɛ tämɛ ɛn ni jɔɔc ɛ bä. Niɛŋ gua̱a̱th ni kä 2017 ɛ tämɛ. Ko ni kä 2005 ni mëë ca CPA sign. Ja̱a̱ŋ cikɛ yio̱w diaal ikɛn kɛ ka̱n kual kɛ kɛ. Ja̱k kɛ kɛ gaatkiɛn kiɛ mɛnkiɛn kiɛ nɛɛkiɛn ti te raar kä Australia kiɛ kä Canada kiɛ kä US. Alo kɛn yio̱w tɔ̱ ci Ja̱a̱ŋ cikɛ duel diaal ikɛn kɛ kɔk. Cikɛ gaatkiɛn naŋ kä duel gɔ̱r ti di̱t ni kɛn. Kä ɛ nyɔk bä kä South Sudan kɛn scholarship mi diaal wä kɛ kä Ja̱a̱ŋ. 80% kä scholarship mi wä kä Ja̱a̱ŋ. Alo mi tëëkɛ gaat da̱ŋ wäl, bädäk bi kɛn ɛ Ja̱a̱ŋ. Dɔ̱ŋ bɛ te kɛl mi la Nuäär, bɛ te kɛl mi dɔ̱ŋ mi bia juɔr mi dɔ̱ŋ. Alo ni kɛ 2005 nɔmɔ, tämɛ te kɔn kä 2017. So kɛ gua̱a̱th mi leny ni run wäl. Ja̱a̱ŋ naŋ kɛn gaatkiɛn kä Cambridge ni, kä Oxford ni, kä Harvard ni, bikɛ gɔ̱r, bi kɛn PhD ni ka̱m raar kiɛ tin diaal bi kɛn ka̱m raar. Lo Ja̱ŋ kiɛ ca jɛn ram in ria̱ŋ ni jɛn alɔŋ. Kä liɛth in ku South Sudan la ria̱ŋ kɛ jɛ, mɛ kual yio̱k kɛ kual ɛ Ja̱ŋ, bɛ ro̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱ri, bɛ raar ro̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä Nuɔ̱ɔ̱ri thil mi jɛk. Mi wacɛ, mi wä na ŋot kä jɛn South Sudan. Ɛn bi Ja̱a̱ŋ bi kɛn gaatkiɛn tin ci gɔ̱r raar bi kɛn kɛ cɔl ciɛ jɛn. Ɛ thuɔ̱k ɛnɔ. Kä yɔ ba jɛ lar ram raan bi lat jek kɛ gɔ̱r in ci gɔ̱r kɛ jɛ. Kä gaat ŋa̱ni gɔ̱r in tämɛ. Gaat Ja̱a̱ni. Gaat Ja̱a̱ni. Yɔ cäŋ kɛl ɛ ŋa̱ni bi tekɛ yio̱w diaal. Kɛn Ja̱a̱ŋ. Kä jɛn bä ɛn tämɛ kual kɛn nyin gua̱th lätni diaal ka̱n kɛ kɛ Ja̱a̱ŋ. Alo gua̱th lätni tin te kä South Sudan ca kɛ kɛp ɛ Ja̱a̱ŋ. Gaat tin ca gɔ̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ Ja̱a̱ŋ. Alo mi te gua̱nikiɛn kɛ kɛn ɛ din kɛp lat. Bi gat ben ba jiɔkni jɛ bi gua̱a̱th ɛmɛ biɛ ka̱n. Bi Nuäär bɛ cuul ka̱n ni gua̱a̱th in tɔt mi jäk ɛ lat. Lo bi Nuäär bɛ te piny bi Ja̱a̱ŋ kulɛ te nhial. Ɛ jɛn mi go̱r Ja̱a̱ŋ ɛ. Nɔmɔ bɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bia ce̱t ciɛ Ja̱a̱ŋ rɛy mundun mi no̱ŋ yɛn ɛ raar. Ɛ yɛn. Nɔmɔ dee kulɛ gua̱a̱th di. Alo bi gaatkun ɛ can, bi yɛn ɛ can, ba lɛ guic ni yɛ piny, bi yɛn mɔ cɔal ɛ thok liŋ ni second class citizen. Nɔmɔ ɛn jiɛk ɛlɔ̱ŋ kä wut Nuäärä, kiɛ nyɛ Nuäärä, kiɛ Nuäärä in thuɔ̱k. Luɔ̱kɛ jɛ ɣöö dee jɛ dɔny piny ram mi dɔ̱ŋ. Ɛ kɛn ɛ jɛn min jiäk ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö dee na ŋot kä South Sudan. Cɛ wä lɔcdɛ question five mɔ. The last question, kiɛ question in min la bäkɛliɛn in dɔ̱ŋ bi yuth ɣɔkɛ. Ɛ ɣöö ɛn tämɛ, Doctor Yɔɔk, mi canɛ kua nation la ro̱l kɛ thok Nuääri. Mi canɛ ku cuɔ̱ŋ kärɔ̱, ci tha̱a̱ŋ ci la lan ni wän, mi canɛ ku cuɔ̱ŋ kärɔ̱ ala wec Nuääri. Ca kɔn ku da̱a̱k. Kɛ ŋuni ti gɔw ti dee kɔn kɛ la̱th thi̱n, ti dee kɔn kɛ jek. Nɛmɛ, nhɔakä jɛ lɔ̱ŋ ɛn thiec ɛmɛ. Kɛ ɣöö thiec ɛmɛ, jɛn thiec in dee ti gɔw dee kɛ cu car thi̱n. Wec ɛ wecdan ɛ tämɛ. Ciɛ mi tëë ram mi ci mɛr wä, wec ɛn ro̱l Nuäärä nɔ, mi ciɛ jäl. A wec mi gɔaa lɔ̱ŋ. Tëëkɛ pi̱w, tëëkɛ ruɔ̱ɔ̱p, tëëkɛ kɛ ti diaal, te ley thi̱n, thil mi jiäk thi̱n ɛn wecdan. Mi jiäk kɔn ɛn, mi wä kɔn ɛ ka̱m raar ɛn mundan ɛn ro̱l Nuääri. Tin dee la̱th thi̱n, dee caari dee kɛ tɛth, dee duel wali dee kɛ tɛth. Duel wali dee kɛ tɛth ni nhiam ko tämɛ nɛ kɔn ti ca näk. Ɛn go̱o̱r wä bakɛ nyɔk kɛ da̱k ciɛ jɛn. Ba gua̱thkiɛn guɛl gaat ba da̱k. Kä mɛn kɔn dee kɛ dap i̱di mi thilɛ mi̱eth. Kä thilɛ duel wali ti gɔw. Gaat kɔn tämɛ bikɛ li̱w ɛ kɛn kɛn run rɛw ni tim bä. Kɛ guecdan nɔmɔ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn kui̱ kä nɔmɔ tin dee lat rɛy ro̱o̱ Nuääri dee duel wali ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ti te ni kä gua̱th in go̱o̱r kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee kɛ tɛth. Kä bi yio̱w te thi̱n bä. Dee ca̱ri dee kɛ tɛth, dee duel gɔ̱rä ti gɔw, dee nyin, dee world class ti te kä gua̱th in go̱o̱r kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee kɛ tɛth bä. Kä kɛn duel gɔ̱rä tɔ̱tɔ̱ dee ŋi̱eec ni thok Nuäärä. Thok Nuäärä mɛ ca ku gɔ̱rä dee ti diaal dee kɛ lat kɛ jɛn thokdan. Kɛ guecdä duel gɔ̱rä kɛ ca̱ri. Kɛnɛ wi̱i̱ kɔn bä dee kɛ la̱t lät. Dee na ti kɛ downtown ni ti gɔw ti ko̱ŋ ni kɛn kɛ tin te kä rul liŋ li̱n kiɛ rul nɛn di yɛn. La wä pek de mi gua̱a̱ mi ca̱ri wä dee la̱t. Ni thokdan bä wä dee kɛ gɔ̱r dee tin diaal dee kɛ la̱t lät. Kɛ ti dee la̱t rɛy wä. Ɛ puɔ̱ny mi gɔaa mi ci mɛk bä. A puc kɛ Nuääri mi ci ka wec mi ci kɛ cuɔ̱ŋ kärɔɔkiɛn. Nakä jɛ a lan kärɔada. Diɛw jɛ ma car mɛ ro̱l kɛ wa̱i̱ ni nɛmɛ. Ci kɔr nɛn ɣöö ɛn Liŋli̱th nhɔkɛ rɔɔdɛ ɣöö ti kɛ wec kärɔadɛ. Ruacɛ kɛ thuɔɔdɛ. Ɛn wec ciɛ kɛ wi̱i̱ Europe tin ca da̱a̱k ti nyin tiɛn tin te kärɔɔkiɛn. Kɛn Portuguese ruac kɛn kɛ thuɔɔdiɛn la Portuguese. Kɛn kɛ ji̱ Portuguese. Duel gɔ̱rɔdiɛn min gɔ̱r kɛ thuɔɔdiɛn gɔ̱r kɛn a thi̱n. Tin diaal ti latkɛ kɛn tin kua gɔ̱r duel ɛn puɔ̱nynɛ curriculum kɛɛliw gɔ̱r kɛn kɛ thuɔɔdiɛn. Mi la thok Portuguese. Kä derɛ gɔaa puc ɛn ɣöö mi ci Nuääri mi cikɛ te wec a dee kɔn thuɔɔdan dee kɔn a gɔ̱r. Dee kɛn scientific word dee kɛ lat kɛ thok Nuäärä. Dee gaat kɔn dee kɛ ruac kɛ thok Nuäärä. Ɛn thok Liŋli̱th nɛmɛ dee cua option kä raan kɛ ɣöö mi go̱o̱ri ɣöö biɛ gɔ̱r kɛ ɣöö bi kä ruac kɛ nɛy kɔn. Ciɛ kɛn ta̱a̱ gaat go̱o̱ri jɛ ɣöö gaat kä for million years ti Nuääri dee ka exist. Nakä jɛ dee ka Nuääri. Dee kɛ ruac kɛ thok Nuäärä. Kä dee kɛ rɔ guic ala kɛ Nuääri. Kä dee kɛ jɔɔc wi̱c muɔ̱ɔ̱n bä ala wä kɛ nɛy ti cɔal Nuääri. Ɛ thok ɛn ɛmɔ. Cäŋ wä kɛ kä Olympics bä. Bɛɛr in dee jak wä bi jal nhial. Dee a bɛɛr Nuääri. Ɛ thok. Ba ŋa̱c ɛ ciɛk ala wä nɛy ti kɛ Nuääri dee kɛ ŋundiɛn dee ni kɛ thokdiɛn. Ɛ thok cä mat kɛ question number 5 min ci answer ɛn ɣöö min da̱a̱ am puc ɣöö ɛn South Sudan. Kɛ run ti a bee ni ciɛ kɛn kɔn nɛy ti ruac kɔn kɛ thok Nuäärä. Gaat kɔn a ti ba peth rɛy South Sudan. Bi thokdan ɛmɛ mi ruac kɔn kɔn Nuääri bɛ riaw. Kɛ run ti 50 ti a bee ni kɛn gaat kɔn cikɛ bi ruac kɛ thok Nuääri. Cikɛ bi ruac, kä kɛn do̱ri kɔn wä bi kɛn thuk kɛn bi kɛn kɛ luth bä. Guɛc jɛ puc kɛn Nuääri mi cika state kärɔɔkiɛn mi cika ro̱l. Derɛ gɔaa lɔ̱ŋ ɣöö ɛn thokdan ɛmɛ derɛ gɔaa kɛ ɣöö diɛw jɛ ɛn raan diɛw jɛ. Ci raan thil ram lo̱k jɛ ɣöö dee ri̱t dee gaatku dee ka Nuääri for million years to come. Ci kɔn ɛn go̱r ɛn ɣöö ɛn thokdan ɛmɛ. Kä identity dan ɛmɛ cɔal i̱ Nuäärä ni ɣöö bɛ jiɛɛn. Diɛw jɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ. Mi dee tuɔɔk ɛnɔ. Guɛc jɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ. Kä nɔmɔ mi lat kɛ lät bä mi wi̱i̱ kä Denmark. Kɛnɛ ji̱ Denmark kiɛ ji̱ Netherlands. Ɛ mi lät kɛn lät nɔmɔ. Go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ dap kɛ ji̱ Netherlands. Ca ŋut lath piny la ɣöö mi go̱o̱r ɣöö bi ji̱ raan Netherlands bi yi̱k ruac kɛ thokdiɛn. Kä nɔmɔ bä mi lat kɛ jɛ lät Liŋli̱thni kɛ ɣöö Liŋli̱thni jɛn go̱o̱r kɛ ɣöö gaatkä. Bi kɛn Liŋli̱thni ti buɔy, bi kɛn nɛy ti bo̱o̱r ti buɔy kɛ kɔn, bi kɛ ruac kɛ thok Denmark. Ɛ cɛ mɔ, ɛ cɛ mia, ɛ cɛ lɔ ŋot la thok Liŋli̱thni bä. Kɛ ci thokdiɛn ciɛ thok Liŋli̱thni. Ruac ni kɛn kɛ thok Denmark. Te ŋot ti kɛn kɛ gɔ̱a̱r piny la ɣöö bi na ruac kɛ thok Denmark. Bi kɛn ji̱ Denmark. Ɛmɛni cɛn kɛ. Nɔmɔ. Cɛ jiäk kɛ ɣöö dee Nuääri jɛ la lät nɔmɔ. Ala wä nɛmɛ ciɛ mi dee wä nhat gɛ ɛlɔ̱ŋ nɛmɛ kɛ ɣöö mi lath kɛ rɛy wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ta̱mɛ mi guic ji̱ Chinese ni ruac ni kɛ thokdiɛn kä tɛ̈ ŋuɔ̱t la ɣöö bikɛ ruac bi kɛn Chinese ni mɛni cɛn kɛ. Mi kɛn Liŋli̱thni ben kɛn a jɛ lap. Nuääri cɛn kɛ la Nuääri kärɔɔkiɛn. Tekɛn kɛ thokdiɛn yɛn kärɔɔk kɛ ŋuɔ̱tkiɛn kärɔɔkiɛn. Kä cukɛ tiɛk bä ala nɛy ti gɔw ti pith. Ɛn täämɛ nɛmɛ mɛ ci kɔn, mɛ ca kɔn bä matdɛ la South Sudan kɛ kɔn diaal. Kä jɛn kɔn ti in ciɛn an ɛ pith kɔn mɛ ca kam kɔn Kuɔth bɛ jiɛɛn. Cien nhɔk ɣöö bɛ jiɛɛn, thilɛ Nuäär mi nhɔk ɣöö bɛ jiɛɛn. Ku la ɣöö derɛ tuɔɔk kɛ ɣöö ɛn täämɛ Ɛn ɣöö ca kɔn mat la South Sudan ɛn language rɛy kɔn ŋuɔ̱t kui̱ kɔn. Ti ni lat dee bän ɣöö ɛn Swahili la thok Kenya. Go̱r kɛ ɣöö derɛ a jɛn the national language kä South Sudan ba gɔ̱r yɛ ba gɔ̱r. Thok ni ni̱ni mi la thok ni ti bo̱o̱r. Guɛc kɛ jɛ bä ɣöö jɛn a thok. Thok jɛ lam ni go̱r kɛ ɣöö bä jɛn a thok. Kɛ kui̱c ɛmɔnɔ bɛ thuk kɔn tin te kɔn wän kä bɛ kɛ bath. So ɛn South Sudan bɛ rɔɔdɛ ciɛny ala mi dɔŋ, ala do̱r mi dɔŋ, mi cia Nuäär, mi cia Ja̱ŋ, mi cia Tɛt, mi cia ji̱ ku Jubɛ ba mi dɔŋ. Diɛw jɛ nɔmɔ ciɛ mi gɔaa puc ɣöö mi derɛ tuɔɔk a puc. Mi jiɛk. Mi jiɛk mi ciɛ kɛ nɔmɔ nɔ. Question ɛn bɔrɔdiɛn min dɔŋ diɛ thi̱n Doctor Yɔal. Ɛn tɛmɛ ni mɛ bok ɛmɛ mi cuali Nuer Nation ca kuɛn ɛ nɛy ti ŋuan. Rol Nuäärä kɛɛliw. Mɛ ruac kɔn ɛn tɛmɛ kɛ 2017 ŋäc kɔn ɛn wä wecdan ti kä crisis. Nuääri ca kɛ näk, te kɔn kɛ movement mi cuali SPLM-IO. Min te Gat Macar ni Riɛk tëë thi̱n. Ku kɔl ɛ nyieny kɛ Ja̱ŋ in ci ku kɔl ɛ näk. Ɛn täämɛ tëë kɛ news ti wä ti cä liŋ bä mɛ ram ɛmɛ ci bok ɛmɛ ciɛ kuɛnɛ. Ɛn wa bok ɛmɛ kɛn i̱ ti gɔ̱r ti wa te kɛn kɛ movement diɛn. Mi ku kɛn ɛ form mi la duniɛn go̱lä mi cia SPLM-IO min te under Gat Macar ni Riɛk. Ɛn täämɛ nɛmɛ kä news tɔ̱ cä kɛ liŋ. Kualɛ kui̱c ɛn Doctor Yɔal bä mi cä kɛ liŋ. Ɛn täämɛ min thiec kuec thiec in dee ku thiec ni Doctor Yɔal. Kɛn ti yɛ tɔ̱rɔ cikɛ liŋ. Kä ɛn bok ɛmɛ gɔ̱r kɛ jɛ la wee movement kärɔadɛ. Mi la different kä movement tɛ kɔn wän kä. Ruac mɔ, ruac mi cä liŋ. Min dee lat. Ti lat ni ɣöö ɛ ruac mi ciɛ nɔmɔ ni bee kä ram mi dɔ̱ŋ kɛn ɛ jɛ kuɛn bɔn bok. Kɛ ɣöö mi kuɛn ɛ jɛ ɛn bok ɛmɔ dee ŋa̱c ni ɛn jɛn wut in nhiam min ci cor ɛ lar min daan la kua jiɛn. Ɛ jɛn SPLM-IO representative kä Germany. Ni ɛn kua jiɛn bu la ruac kɛ Gat Macar ni kɛ telephone ni kɛ South Africa. Ti kɛ direct line de. Kua jiɛn thilɛ movement ni lätdɛ. Ɣöö ba Gat Macar ba woc kiɛ bɛ SPLM-IO ba woc. Ciɛ jɛn min lat nɛ yɛn ɔmɔ. Nɛmɛ ciɛ movement mi dɔ̱ŋ. Kɔn kɛ kɔn gaat Nuääri. Wi̱c nɛ la ɣöö ca nɛɛk kɛ ca kɛ cieŋ a jiäk. Nɛy tin tɛɛrɛ ɛn ko̱r ɛ ta̱mɛ kɛ Nuääri. Thilɛ Ja̱ŋ mi li̱w ɛ cäŋ cä kɛ kɛɛl kɛ SPLM-IO. Kä ŋut ɛ bä. Nuäär ci lɔcdɛ jiäk bä. Ŋut ɛ tɛɛr ko̱r ɛ jɛn li̱w ɛ jɛn. Kä thilɛ mi ɛ lar. Nɔmɔ kɛ wä kɛ kɔn gaat Nuääri. Kunɛ guic ni ɣöö gaat ŋut dee gɔw kɛ Nuääri. Thilɛ movement ni dɔ̱ŋ ni kunɛ ɛ form nɛmɛ. Kualɛ lat ni ɣöö yɛn Nuääri mi go̱o̱r yɛn ɣöö bia tëk a gua̱a̱. Nɛmɛ jɛn mi bi jɛ luäŋ kɛ ɣöö bia tekɛ wecdun, bia rolun, bia ka̱m raar. Thilɛ movement mi dɔ̱ŋ mi kunɛ form nɛmɛ. Nɔmɔ mi tëë ram mi latdɛ i̱ tëë kɛ movement, i̱ tëë kɛ kumɛ dɔ̱ŋ mi kunɛ yak piny. Nɔmɔ ram mɔ ram mi kɛn liŋ ni jɛ gua̱a̱n bok. Mi lat kɛ rɛy dɛn bok. Thilɛ riet dɔ̱ŋ mi dee ku mat thin nɔmɔ. Thilɛ movement kunɛ form. Kunɛ lat ni ɣöö nɛmɛ ɛ ca̱a̱p. Ɛ ca̱a̱p kɛl mi dee kɔn luäk kɔn Nuääri. Nɛ kɔn cuc kɛ kä Khartoum, cuc kɛ kä Ethiopia, cuc kɛ kä Uganda, nak kɛ kɛ ciɛ jiök, ciɛ man palɛn. Nɔmɔ ɛ lɔcdan ku tɛth di. Ɛ kɔn wani Nuääri. Wec nɛ nuɔ̱ɔ̱m mi dee na luäk nɛmɛ. Ciɛ lɔc ɛ gɔaa Doctor Yɔal. Di ɛ wee Nuäär ti ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi kɛn video mi bi kɛn ɛ guic. Min thiecä Doctor Yɔal kɛ jɛ question ɛmɔ. Kä ɣöö puc ti kɛ rumors ti lat kɛ jɛn ɣöö kɛ ta̱a̱ ci Doctor Yɔal ruɔc ji̱ nyɛmɔ. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ti kɛ movement mi dɔ̱ŋ mi kua kuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn big fan of this book. Nhɔakä jɛ ɛn ɣöö kɔn ŋuɛ̈ni Nuääri diaal tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee kɔn tekɛ plan A kɛ plan B kɛ plan C, even D. Kä ɣöö rɛy tekɛ kɛɛliw thil mi rin ni a cɔl ɣöö do not take things for granted. Ɛn plan A mi cɛ fail, dee plan B dee wä guɔ̱ɔ̱dɛ. Inɔ. Bok ɛmɛ gɔaa, mocɛ kɔn ŋuɛ̈ni Nuääri diaal kiɛ nyi Nuääri kiɛ mäni nɛ kɔn ti diaal. Mocɛ kɔn kä ɣöö naŋɛ kɔn jɔk kä ta̱a̱ i̱ cäŋ Nuääri ni wal. Kä ɣöö Nuääri kɛn i̱ teti kä ta̱a̱ i̱ dan.